Kon bai? Mi nòmber ta Zoraida Molina Arendel. Birtut ta duna nos forsa pa hasi lokual ku ta korekto i resistí tentashon pa hasi lokual ku ta robes. Pues ta p'esei awe mi ta trata e tema di birtut pa asina e enkurashá bo biba tambe den e birtutnan. E birtut ta duna nos fortalesa i e ta laga nos hasi lokual ku ta korekto i e ta laga nos resistí e tentashon, asina nos no ta hasi kos robes. Ora ku nos ta fortalesé dor di Dios i Dios su grasia atrabes di e sakramentonan i orashon, birtut ta yuda nos pa sigui Hesus. Tin kuater birtut kardinal ku ta yuda nos aktua den e pasonan den e kaminda korekto pa nos por guia un bon bibá, un bon bida, pa nos por biba asin'ei den felisidat. E promé birtut ta prudensha. Prudensha ta yuda nos ku kiko ta mihó pa nos i kon ta e mihó manera pa nos yega ei. E di dos kos ta hustisia. Hustisia ta e boluntat pa duna Dios i nos próhimo lokual ku ta hustu, lokual ku ta fèr. E di tres ta kurashi. E birtut di kurashi ta pa duna nos e boluntat pa hasi loke ta korekto, ounke e por ta difísil. I e di kuater birtut ta e humildat, simplesa di ta moderá. E ta yuda nos pa keda di focus, pa keda ku atenshon riba algu ku ta bon pa nos i usa kosnan den un balansa mihó. Pues, nos tin ku keda hendenan moderá pa keda balansá. E birtutnan mas grandi ku nos a risibí pa medio di fe, pa medio di boutismo, pa medio di kana den e Reino di Dios, ta fe, speransa i amor. Tin hopi birtut mas, manera pasenshi, obedensha, manera speransa, esei mi a menshoná kaba, manera pas. Tur e birtutnan aki ta yuda nos pa nos biba un bida santu, un bida bon, un bida rekto, un bida dushi, un bida felis. Pues, p'esei nos tin ku purba di anhelá e mihó birtutnan manera puresa, manera rektitut, manera biba den bèrdat i anhelá esaki di kurason i bib'é i praktik'é. I asina bida ta bai mas dushi i nos tur ta bai biba mas mihó. Dios bendishoná bo rikamente i keda biba den e birtutnan ku ta hasi bo felis, ku ta hasi bo kontentu i ku ta agradá Dios.